Savarino, bom dia. Você foi apresentado, né? Chegou há um mês aqui ao Atlético. Como é que tem sido esse período para você, adaptação, começando a jogar um pouco mais também? Como é que tem sido essa adaptação para você? Bom dia para todos. Creo que la adaptación ha sido muy, muy rápido. Me he encontrado con unos compañeros muy humildes en todos los aspectos, sea dentro de la cancha o fuera de la cancha. Y bueno, gracias a Dios creo que semana tras semana me he adaptado lo más rápido posible. Savarino, você foi titular no Clássico, né, contra o Cruzeiro, teve uma boa participação no jogo e veio a vitória, chegada do Sampaoli. É um momento bom, né, para você e para o Galo, para esse jogo de sábado contra o Vila. Sim, o Clássico foi um grande partido, tanto no ambiente que havia fora del campo como dentro del campo. El partido fue un partido muy duro. Gracias a Dios, a lo último Otero hizo ese golazo y pudimos ganar el partido. Y bueno, ahora como tú dices, llega Sampaoli, un entrenador muy, muy diferente, el cual creo que nos iremos adaptando a su fútbol lo más pronto posible. Marino, você falou do clássico aí, seu primeiro jogo, né, contra o Cruzeiro, principal rival aqui do Atlético. Você já foi titular, jogou bem, teve aquele lance também dos dribles ali que o torcedor brincou bastante, o próprio clube também repercutiu muito. Queria que você falasse como que foi para você essa experiência, o que você já pôde perceber dessa rivalidade entre Atlético e Cruzeiro, que é muito forte aqui em BH. Né? Sim. La verdad, no me imaginé que podía jugar el clásico. Pero me sentí con mucha confianza, mis compañeros me dieron mucha confianza, primeramente en el camerino, hablaron mucho conmigo, luego al entrar al campo me sentí tranquilo por la confianza que me dieron ellos. No pude jugar todo el partido, pero bueno, poco a poco seguiré ganando más minutos para darle alegría a este club. Savarino, você chegou há um mês. O técnico era o Dudamel, que inclusive te indicou aqui para o Atlético, do seu país. De repente, o Dudamel é demitido, chega um outro treinador, Sampaoli, um treinador renomado. Como foi para você esse processo da saída do Dudamel e agora com a chegada do Sampaoli? Foi algo inesperado, não lo esperava. Pero bueno, así es el fútbol, así son los equipos. Un día está un entrenador, otro día está otro entrenador. Creo que al club le llegó un muy buen entrenador. No te digo que Dudamel no lo era, pero ahora a trabajar con Sampaoli de la mejor manera y a seguir dando lo mejor de mí. Como le dije al principio, yo vine a jugar con el Atlético Mineiro y bueno, daré lo mejor de mí en cada entrenamiento, en cada partido, como siempre. Savarino, você é companheiro de seleção do Soteldo. Soteldo foi treinado pelo Sampaoli no ano passado inteiro. Chegou a ligar para o Soteldo, perguntar sobre como o treinador gosta de trabalhar, como acha que vai ser melhor utilizado no gramado. O próprio Sampaoli também chegou a falar alguma coisa disso com você? Não, não he hablado com Soteldo. Seguramente al principio él tuvo que aprender muchas cosas de Sampaoli, porque es un entrenador muy, muy diferente, mucho más intenso. Debes estar pendiente al trabajo que él te está explicando. Y bueno, a veces hablo con Soteldo, pero hablamos de otras cosas. Eu não sei se você sabe, hoje é aniversário do Sampaoli, já deu os parabéns para o treinador. E o que mais chamou a atenção no estilo dele? Creo que lo que más me llamó la atención es que es un entrenador que le gusta atacar a los equipos, le gusta jugar ofensivo y apenas a lo que perdamos la pelota tenemos que presionar directamente al rival, y creo que eso va a ser muy bueno y va a cambiar mucho el estilo de juego del equipo y nos va a ayudar también en cada partido. ¿Sobre el cumpleaños de San Paolo? Bueno, de verdad, ya ahorita cuando lo vea seguro lo felicitaré y bueno, desearle lo mejor por el cumpleaños. Savarino, queria que você falasse sobre o adversário de amanhã, o Vila.
né, o que o treinador já passou para você a respeito do Vila Nova, sobre como é jogar lá no Castor Cifuentes, que é um dos estádios mais acanhados do interior mineiro. Queria que você falasse o que você já sabe a respeito do adversário e também de como é jogar lá. Não entendi muito bem a pergunta. Não, de verdade não sei muito bem, não conheço o equipo. Primeira vez que vou enfrentá-lo. Como nos dijo el San Paoli, lo que tenemos que hacer es nuestro trabajo dentro de la cancha y contra cualquier rival que enfrentemos, tenemos que dar lo mejor de nosotros y ganar el partido. Savarino, a su izquierda aquí. Los treinamentos do San Paoli son fechados, no podemos acompañar. Gostaria de saber o que ele pediu para você, como ele quer que você atue en campo. No, igual. Él juega con una alineación diferente, pero seguiría haciendo el mismo trabajo que cuando estaba Dudamel. Me usará en la misma posición. Sabemos lo diferente, como hablaba antes. Es un entrenador que le gusta presionar, que le gusta atacar. Y bueno, en lo personal me gusta mucho eso porque me va a ayudar em los partidos a conseguir mais goles e mais assistências. Savarino, você teve a oportunidade como titular no Clássico e aí surge essa possibilidade de provavelmente ser titular de novo contra o Vila, né? O Otero está suspenso, então abre mais uma vaga ali no ataque. O quanto isso é importante para você, que é um jogador que chegou há pouco tempo, essa sequência de jogos, mesmo com a mudança do treinador, a possibilidade de você jogar duas partidas seguidas como titular? Não entendi nada. Bueno, sería muy importante para mí ya ganar continuidad jugando dos partidos seguidos, tres partidos seguidos. Ya eso es decisión del entrenador, pero me serviría mucho para seguir ganando ritmo ya para llegar al campeonato brasileiro de la mejor manera, de la mejor forma, y bueno, pero igual es decisión de la entidad. Dentro de la cancha, como siempre digo, el entrenador decide quién juega, pero creo que podemos hacer una buena conexión dentro de la cancha y espero y podamos lograrlo lo más pronto posible. Savarino, como que você se sentiu ali com a torcida te incentivando, te apoiando naquele lance no clássico, com os dribles, gambetas? No, de verdad es algo impresionante. A veces el jugador no debe jugar para la fanaticada, pero siempre que haces una jugada te sientes con más apoyo dentro de la cancha, con toda la gente gritando. Es algo muy diferente, el fútbol latino es algo muy diferente y bueno, hay que disfrutar de esto. Obrigado, disculpe.